Kalaallit Nunaanni kristumiussuseq inuiaqatigiillu qanga ullutsinni siunissamilu takorluukkat. Ilageeqarnermi oqaluttuarisaaneq pillugu Ilisimatusarfimmi aggustimi ataatsimeersuartoqarmat oqalugiartuni 20-nit qulit oqalugiaatai tigulaariffigaarput. Imarivai qallunaatiaat, qatanngutigiinniat, lutherikkormiut, nunatsinni inatsit siulleq, ajoqeqarneq, inuppalaarneq, nassuerutip oqallisigineqarnerata ilaa, kalaallit tussiutai 1971-imeersoq, siunissamilu takorluukkat. Qallunaatiaat. Qallunaatiaat kristumiussuseq eqquppaat Kujataani Qeqqanilu ukioq 1000 missaani 1412 missaata tungaanut nunatsinniillutik. Mattuffiit. Oluf Schønbechip saqqummiuppaa Grønlandimi qallunaatiaat mattuffii. Arnat mattuffiat Uunartup eqqaaniittoq angutillu mattuffiat Tasermiuniittoq. De skriftlige kilder til de to første klostre, altså benediktinerklosteret for nonner og klosteret for augustinermunke, Najoqqutarisat allattornikut mattuffinnut ukuupput. Allaqqilassiami ulluliaq Bergen 22. juni 1308, biskop Arne Bergenimeersumit biskop Thoremut Grønlandimeersumit. Kilde nummer 2. I Ivar Bårdsons Grønlands beskrivelse, som Niels kort var inde på, Najoqqutarisap aappaa. Ivar Bårdssonip Grønland pillugu allaatiginninnera oqaluttuarineqarmat ullulerneqarsinnaagunartumik 1300-kkut naalerneranni. Saarngit sisamat iliveqarfimmiittut kulstof 14 atorlugu pisoqaassusaat paasiniaqqissaarneqarmat 1300-kkut aamma 1450-ikkut akornanniissimasut paasineqarpoq. Taamaattumik najoqqutat imminnut uppernarsartutut ipput. Kiisalu isiginngitsuusaarneqarsinnaanngilaq mattuffeqarfik ilumut sananeqarmat 1100-kkut aallartinnerani. Aamma mattuffik 1300-kkunni oqaluffiliortitsisimammat nutaamik anginerusumillu. Ilimanarnerpaavoq mattuttut augustinerit mattuttunik pingasunik sisamanilluunniit amerlaqataannillu inuinnarnik ilaqarsimassasut. Oluf Schønbechilu toqqammavigigaanni mattuttut benediktinerit arnanik inuusuttunik inersimasunillu arfinilinnik arfineq-pingasunik palasimik inuinnarnillu qulinik 12-inik inuttaqarsimanissaat ilimanarneruvoq. Pingaarnerpaatut suliassarisimassavai inuttut inooqatigiinnikkullu aamma oqaluffeqarnikkut ingerlatsineq, tassa utoqqaat sanngiitsullu nakkutigisaralugit ilinniarfittut oqaluffittullu. Qallunaatiaat naalagiartarnerat. Niels Holger Petersenip saqqummiuppaa suna ilisimavarput qallunaatiaat naalagiartarnerini tunngasuni. Islandimiut oqaluttuaatitoqaat naalagiartarneq pillugu annertunngitsumik paasissusissiipput. Amerlanerit ilisimareerunarpaat. Islandimiut oqaluttuaatitoqaat tamatigut oqaluttuaat assigiinneq ajortut pingaarnerpaani marlunni. Tassa Eeriup Aappalaartup siulilersaarutaani Grønlændinginillu siulilersaarutaani. Eeriup Aappalaartup oqaluttuaatitoqaanni kapitali 5 naanerani allassimavoq, issuani aallartippoq. Grønlandimi ileqquusimavoq kristumiussuseq eqqunneqareermat inuit nunaatiminni ilivertarlugit nunami illernartitaanngitsumi. Aamma toqusoq qisummik sakiaatigut kapillugu. Kingornalu palasi tikippat qisuk peerneqassaaq putuanullu imermik illernartumik immerlugu tussiarfigalugulu. Ilivernera qangali pisimagaluarpalluunniit. Thorsteinip, tassa Eeriup Aappalaartup ernera, allallu ilerri oqaluffimmut Eriksfjordimukaanneqartarput palasillu tussiarfigisarpai. Issuaaneq naavoq. Det siger på en gang, at man har givet sig helt ind under den internationale gudstjenestetradition, Og oven i købet i en grad, så at man har kunnet arbejde til en vis grad. Naalagiarnerat nunat assigiinngitsut periuserisartagaat malinneqartarsimapput. Aamma suliareqqillugit nunagisami periaatsit nutaaliornerillu atortarlugit. Kisianni ataqatigiinnissaa qallunaatsiaat periaasitoqaannut ataqatigiissinnagit. Qatanngutigiinniat. Qatanngutigiinniat Kalaallit Nunaanni ajoqersuipput 1733-miit 1900 tungaanut, tassa ukiuni 167-ini. Heinrich Schwabip saqqummiuppaa 1800-kkut ingerlaneranni Nuummi qatanngutigiinniani upperisarsiorneq pillugu nipilersortarnerup takussutissiorfiginissaa. Nuummi nipilersorneq naalagiarnermut tunnganerungajassimavoq inunnut perorsaataasoq nukittorsaataasorlu. Immaqaluunniit oqaluffinni erinarsuutit anersaakkut nukittorsaataasinnaasut. Erinarsuutigineqartartut annerusumik oqaluffinni katersuuttarfinnilu erinarsorneqartarput. Qatanngutigiinniat ajoqersuiartortitaasa pilersitaannik Neu Herrnhutimi, Friedrichshallemi Lichtenfeldimilu. Herrnhutimeersut erinarsorneq pingaartissimaqaat. Upperisartillu paasissuissiaaniartarpaat tussiarneq erinarsornerlu iluaqutigalugit. Taamaasilluni erinarsortut uummataat qiimmassarneqarsimammata. Herrnhutit toqqorsavianiittoq nuutit allattorsimaffiat qulequtaa naapertorlugu erinarsoqatigiit aqutsisuata piniartup Abrahamip nammineerluni suliarai 1855-imi organit arlallit suleqatigalugit. Atuakkap aallaqqaataani allaqqavoq nipilersugassiat atorneqartartut oqaluffimmi nalliuttorsiornernilu assigiinngitsuni. Katillugit erinarsuutit 89-iupput. Nuutit imarivaat taallat kalaalerpaluttut, tulleeriit sisamanik erinarsorneqartartut pingasuuttarissanullu. Kisimiillunilu erinarsugassat. Det drejer sig her om enestående kulturelle dokumenter, som man kan Imaannaanngitsumik piorsarsimassutsikkut takussuissaapput. Assersuunneqarsinnaavoq kalaallit altarimi assitaat taamanikkornissanik. Ajuusaarnarpoq taakku nipilersuutit ullutsinni piviusuunngimmata. Taakku takussutissat aalajangersimaqqinnaartumik piviusumillu takorloortitsisinnaapput. Qatanngutigiinnianit Frederiksdalimeersunik ingiuisut erinarsoqatigiit kisimiillunilu erinarsukkanik. Taakku erinarsuutit CD-mut immiutissallugit uanga isumaga malillugu suliassaavoq pingaaruteqartorujussuaq akisussaassusermik pingaartitsisut ilagiinni suliaqartunit piorsarsimassusermillu peqatigiiffinnit suliassaavoq. Nikolaus Ludwig von Zinzendorfip erinarsuusiaasut tusarnaarnerpaatut taalliaanillu nuannarineqarnerpaartaattut taaneqartariaqarpoq. Naak erinarsuutip paasiuminarnera pissutaavikkaluartoq. Mine damer og herrer, lad mig afslutte mit foredrag musikalsk med at Arnat angutillu saqqummiussinera inaarallarlara nipilersukkamik tusarnaartillusi Zinzendorfip taalliaanik Adam Dreesillu erinnianik. Alt på jorden. Qatanngutigiinniat nunarsuarmut siaruarsimasuupput. Tussiut sumi tamaani nunarsuarmi tussiarneqartarpoq. Taanna taakkununnga pingaaruteqarsimavoq. Tassaasimapput ilagiit ataatsimoortut. Lutherikkormiut. Niels Frandsenip saqqummiuppaa Aasiaat eqqaani ilaqutariinni kuisittarnerit 1800-miit 1820-mut, Upernaviullu eqqaani 1830-miit 50-ip tungaanut, kina ilaqutariinni kuiseqqaartarnersoq paasiniarsimavaa. Ajoqersuiartortut ukiut tamaasa nalunaarusiortussaapput. Allaaserisarlu atit qanga inunngorneri ukiui qanga kuisinnersut qangalu apersortinnersut kiisalu Biibilimik ilisimasaannik. Derfor har jeg taget Edesminde distrikt, hvor vi har mandtalstester fra 1808. Taamaattumik Aasiaat eqqaa sammisimavara inunnik nalunaarsuinerit allattorsimaffiginik 1808-miit peqarmat aamma kirkebogiuteqaratta inuillu nalunaarsorneqarnerinik allattorsimaffiannik peqarluta. Aamma Upernavimmiit ajoqersuisup aallalerami suliarisimasaa 1841-meersoq. Angut katitsinnani kuisissimagaangat sivitsunngitsoq nulia aamma kuisittarpoq. Meeqqallu naalungiaallutik kuisittarlutik. Tamanna Upernavimmi Aasiannilu pisarsimavoq. Nuliaasoq kuisereersimagaangat katitsinnani arlallit periuserisarsimavaat meeqqat mikisuutillutik kuisittartut uiusorlu aatsaat kuisittarluni kingusinnerujussuakkut. Nalinginnaasuuneruvorli naak kisitsisit ikikkaluartut uiusoq kuisittartoq ukiut marluk sisamallu akornanni meeqqami siulliup inunngornerani. Tamanna pissutaasarsimavoq piumasaqaataasarsimammat atuarsinnaanissaanut. Nalinginnaanerusimavoq angajoqqaat arlaat kuisereersimaguni taava meerartai kuisiartartut. Meeraq siulliulluni angajoqqaaminik kuisissimappat taava ilimanarpoq angajoqqaajusut kuisinnissaminnut piareersartartut. Kisianni aamma pisoqartarpoq soorlu niviarsissat kuiseqqaarsimagunik taava angajoqqaavi qatanngutaalu kingusinnerujussuakkut kuisittarlutik. Kalaallit Nunaanni inatsit siulleq. Henrik Wilhelmip saqqummiuppaa Kalaallit Nunaanni naalagiartitsisartut ilinniartitsisartullu pillugit inatsit nummer 52 1905-imeersoq. Kalaallit Nunaanni allassimasuni inatsisaasimavoq siullerpaaq. Aalajangerneqarpoq ajoqersuiartortitat palasinik taaguuteqalissasut, palasillu ukioq allortarlugu ataatsimeersuartalissasut. Og disse præstekonventer fik umådelig stor betydning ved aldrig at blive hørt i ministeriet. Taakku palasit ataatsimeersuartarneri annertuumik sunniuteqarput ministeriami tusarneqarneq ajorlutik. Ima ingasassimatigaaq palasit arlaat ukiut 15-it ataatsimeersuartareerlutik siunnersuuteqarsimavoq peqataaqqissanngitsut pissutigalugu angusaqarfiunngimmata. Kisianni taannarpiaq misilittagaq taassumalu kingunerani peqatigiilerneq annertuumik sunniuteqarsimavoq Kalaallit Nunaanni ineriartornermi. Så skulle disse kateketers videreuddannelse til præster Ajoqit palasimut ilinniaqqittussaasimapput. Pisarnertut ilaatigut Danmarkimi tamanna pisarsimavoq. Imaanngilaq Danmarkiliartut kristumiussutsip Guutimik paasinninneranik oqaluttuarisaaneranik imaanillu ilisimatusassallutik. Kisianni oqaatsit piorsarsimassusermillu pissuserissaarneq ilinniassagamikku. Tassa imatut paasillugu inatsit una 1905-imeersoq piorsarsimassuseq siunertaraa qallunaat kalaallillu naligiissitaaneri aallartinniassammassuk. Kisianni naligiissitaaneq kalaallit qallunaallu akornanni tamarmiunngitsoq. Tassami taamani Danmarkimi sulisartut atuagaarsorlutillu ilinniagaqarnikkut atugassaatitai assigiinngitsupiloorujussuupput. Kalaallit Nunaannittaaq aamma taamaassammat. Qallunaat kalaallillu ilinniarluarsimasut Kalaallit Nunaanniittut kisimik pineqarput. Kalaallit palaseqalerunik taava akiuussinnaalernerunerniassagamik niuertuutsimik. Taamaattumik ajoqinngorlaat pikkorinnerit aallartinneqartarput Danmarkimut. Minnerpaamik ukiut marluk qallunaanngorsarniarlugit. Palasi kalaaleq Mathias Stocki 1918-imi Avannaani provstinngortinneqarallarpoq, isummerporlu. Ullutsinni naligiissitaaneq qallunaat kalaallillu akornanni oqallisaajuarpoq. Kisianni qallunaanukua tamanna oqallisigigaat uagut kalaaliusugut iluamik misiginngilarput. Aamma taanna misigisaa misigineqartoq pingaaruteqartorujussuuvoq kalaallit isumaliortaasiannut. Denne lov fik virkelig utrolig stor betydning for Inatsit una annertuumik Kalaallit Nunaannut sunniuteqarpoq. Ilinniartitaanerup iluani, atuagassiaqarnermi, nipilersornerup iluani, ilageeqarnerup iluani, peqatiginiartalinnik aamma politikkip iluani. Taamaattumik inatsit una tulluarpoq ataatsimeersuarnermik nalliuttorsiutigissallugu. Ajoqeqarneq siuttussanillu pilersitsineq. Sammenlignet med koloniseringsprocesserne i for eksempel Canada og Alaska, så adskiller den grønlandske Assersuutigissagaanni nunasiaateqalernerup ingerlanerani soorlu Canadami Alaskamilu taava kalaallit nunasiaatinngornerisa assigiinngissutigaat danskit ajoqersuiartortitai naaggaartuummata ilagiit naalagaaffiup aaningaasalersugassarimmassuk. Piaartumik aalajangiisimasut nunaqavissunik ikiorteqaannaratik kisianni aamma siusinaakannersumik annertunerusumik ajoqissanik ilinniartitsillutik kalaallit oqaasii tunngavigalugit. Kateketerne blev i begyndelsen af 1900-tallet drivende kraft. Ajoqit 1900 aallartilaarnerani uanga isumaga najoqqutaralugu kalaallit oqaluttuarisaaneranni nutaanerusumi aallarniisuupput, tassa kalaallit siullerpaamik peqatigiiffiliormata. Tassaallutik peqatiginniat. Ajoqit taalliatik saqqummiuttalerpaat. Atuakkiortut allatigullu allanneq isummanik kalaallit immikkut kinaassuseqarneranni inissinneqarsinnaanerinik. Misigisimanermik allannguallaataasumik pisoqarpoq. Isumaqarpungalu ukiuni kingullerni pisumik kisimi assersuunneqarsinnaasoq, tassalu Namminersornerullutik Oqartussat 1979-imi pilersinneqarmata. Seminarieuddannede kateketer kom utvisteligt til at indtage en enestående og Ajoqit seminariami ilinniarsimasut immikkut ittumik eqqumiitsuliornikkut, peqatiginnikkut isummertarnikkullu Kalaallit Nunaanni inissipput. Oqaatigineqarsinnaagaluarpoq ajoqit 1950 kingorna pingaaruteqassusii ilinniartitsisunik taarserneqartut allanillu annertunerusumik ilinniagalinnit. Guuti pillugu ajoqersuut inuppalaarnerlu. Professor Theodor Jørgensenip saqqummiuppaa Guuti pillugu ajoqersuut inuppalaarnerlu. Kristumiut Guuti pillugu ajoqersuutaat pilerfimminiit inuppalaartuuvoq. Europami kristumiut nunarsuarmi tamani ajoqersuileruttormata 1800-kkunni upperiatsiullutik immaqaluunniit anneruniarlutik qularnaatiginagu kristumiut europamiut piorsarsimassusaanik tamani allanik piorsarsimasunik pingaarnerpaajullutik aamma inuiaat allat kiffartuullugit inerisarlugit europamiut anersaavanik. Kisianni tunngavissaq pingaarnerpaaq pissusissamisoortumik kalaallisut Guuti pillugu ajoqersuiniaraanni kalaallisut oqaasissiorneqassammata. Tassanilu ajornartorsiut annertunerpaagunarpoq. Guuti pillugu ajoqersuinermi ilinniartitaaneq danskisuinnangajak ingerlanneqarpoq ingammik pilersaarusiani pingaarnerni, taannalu qaangigassaavoq annertooq. Kalaallit ilagiinnit immaqa siunertaqarluni piukkunnartunik nassaarsiortoqarsinnaavoq. Ajoqit akornanni kalaallillu palasit akornanni ilinniarteqqillugit ilinniartitaaneq qaffasissut assigiinngitsut ingerlatilerniassammassuk. Pissutigalugu kalaallisut eqqarsartoq oqaluttorlu kisimi piviusunngortissinnaavaa kalaallisut Guuti pillugu ajoqersuut inuppalaartoq. Kalaallisut Biibili nutserneqarnerani ilaasumi kalaallit tussiutaanni aamma kalaallit upperisamik imaqartumik atuagassaanni. Lutherikkormiut 1900-kkunni nassuerutaasa oqallisigineqarnerata ilaa. Oqaatigineqassaaq Guutip oqaasii assigiinngimmassuk, kisianni Biibilimiimmata aamma nassuerutit taamaasillunilu kiffaanngissuseqartoq qanoq paasissanerlugu anersaava tunngavigalugu naqinnerillu pinnagit. Tamannami maanna nalinginnaanernikuuvoq. Søren Holmip atuakkiaani Protestantismemi 1950-imeersumi allassimavoq. Alt kommer an på den enkelte, og hans ideale bevidsthedsoplevelse af værdier. Apeqqutaavoq inuup nammineerluni kristumiussutsip eriagisassartai qanoq misiginerai. Sunaluunniit oqaatigineqarsinnaanngilaq kristumiussusermik ilumoortoq. Inuup nammineq anguniagaanngippagu immaqaluunniit misigisimanngikkunniuk eriagisissatut. Ilumoortuik kisimi inuit ataasiakkaarlutik tarnikkut misigisimappassuk ilumoortumik taaneqarsinnaavoq. Eriagisaq eriagisalluunniit misigineqassappata naapertuuteqatigisariaqarpaa inuup nammineq naalakkersortup nuannaartorisani ajunngitsuunersut sianissuseqarfiginerai. Anersaap qanoq ittuuneranik suusinnaaneranikkulluunniit aalajangiisuusarpoq tarnikkut ileqqorissaarnikkullu. Kalaallit tussiutai 1971-imeersoq. Karen Langgaardip oqalugiarnerminut atatillugu ilanngullugu tunniuppaa allaaserisimasani. Kalaallit tussiutaat attupillallugit. Ilaatigut allaaseraa kalaallit tussiutaat 1971-imeersoq qallunaat tussiusiaanniit allaassuteqanngaanngitsoq immaqa inuk sanngiinneranik oqariartuutilik saqqumineruvoq upperisap pissaaneraninngarnit. Siunissami takorluukkat. Theodor Jørgensen isummerpoq kalaallit inuppalaartumik Guutimik tunngasumik ilinniagaqassagunik pisariaqartoq. Guuti pillugu ajoqersuineq kalaallisut ingerlanneqassasoq. Soorlu ilisimatusarfimmi kalaallinik ilinniartitsisoqartassasoq. Aappaat. Tunngavigissagaa kristumiussuseq kalaallit oqaluffianni atorneqartoq. Pingajuat. Taanna aallaavigalugu siuaasatsinniit kingornussagut, qallunaanillu kingornussagut ilanngullugit. Kiisalu sisamaat. Kristumiut oqariartuutaat ullutsinnut nutserlugit siunissamullu. Taamatut nutserineq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq politikkikkut isummissalluni. Mangel på medarbejdere, præster, kateketer, organister og uddannelsen af disse grupper. Sulisunik amigaateqarneq, palasinik, ajoqinik pattattunillu taakkuninnga ilinniartitsinissaq suli suliassangaatsiaavoq. Soorlu inuiaat akornanni oqaluffinni attaveqaatit aamma kristumiut allat attaveqarneri imaluunniit oqaloqatigisarneri ilagiit imminnut ingerlattunut aamma upperisamik sammisallit nutaat tamakkuupputtaaq suliassatta ilaat. Tamakku saniatigut peqqusutip 1993-imeersup malitsigisai suliassaapput. Sulimi inatsisit nalunaarusiat suliarineqartussat amigaateqaqaat. Kissaatiginarpoq isumaqarpungalu akilersinnaasoq sorsuutigissallugu inuit allattorsimaffianni suliassat allaffimmiut suliarisinnaasaat nuunneqassasoq oqaluffiup akisussaaffiinik taava piffissaq atorluarneqarsinnaaqqullugu oqaluffimmut tunngasorpianut. Soorlu kuisinnermi ilinniartitsinermut atuartut tredje, fjerde klassinut kristumiussusermik oqaluffimmi sulisunit atuartitsisarnermut Biibilip ilinniagaqartullu ataatsimooqatigiittarnerat. Tamanna piffissaq ungasissoq eqqarsaatigalugu pisuunnguallaataassaaq ilagiinnut oqaluffimmilu sulisunut. Aamma oqallittoqalernissaannut oqaluffimmut imaluunniit upperisamik sammisalinnut tamanna tamatsinnut iluaqutaaneruniassaaq.